الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma follow nata le kiriro nata be faseta kabade unta kabir konton momo ibe dinkira minto kabe konton ita dinkira nyimala be dwala be fana simani jate kendiala be dwala be simaya ba ani jate kendia ani sutroni tankola komi karan kutubo alhamdulillah rabbil alamin karan bakai wala ko filenta sita bi ñabitirinde walla bi be mamanta be ñabitirinde walla muskunda ke kunda min bi jam minti jang be hakilo bi loru wala kan bi hakilo bo wala kan karamba kay dum karan kutubo le dum karan kutubo dum le mati adinke jumalama adinke lulu janglo mati ate dinke karan kutubo dinke lulu janglo karamba kayti karamba kay ate karan be ba sanko le no makke bayala bari mo mandu itema manke dimusti amanke dinketi mo mandu itema dimuste dinketi mo mandu itema dole ko karan kutubo ye albato minke sanji tanin lulola dole ko sanji tan e ko dimman soto woto biraye bandi dim folo min soto wolon karan bakati wala na karan bakati nin karan kan sankun temo femman soto je biraye bandi o tamo walela ana na wuli ke tilin nan yin banko kanjan kana tamola jan ay kitabo ta aya walafi ala wata mola kitabo me al ajama alonta e ka fare kanaji sukuo o kanaji paka kira kundan ko mati asamata wala ya sanje fulada karan kutubo la tamo biraye salatu ba ke ba Allah ka foy ko lafta mbita la treji kata tamola ay suko nyin fola ko wa adat amlaul qasir al mawahib huwa salim al ma'lu fawqa al masaib ako sorla jama ba dingul ngol fatanyo ya kansarela huwa ako salim wala salim al ma'lu membe ko tal fawqa al masaib kunti ulka e kete nyawnya de man karan kutubo karamba tubasi karamba tuba nin karam kutubo ko abe kunti o beka to nya karamba tuba ate famu mat fatuma to bundu didi ate famu wolati bini am pareta watu mi dabta kallanki ya nyin londo nyin wala bay wotumo londo fanna lebe kiri e sata do fikiya do tawhidu do tasrif do fikiya duka luko londo be jey fanna be janjandinni ate nata ate babala majliso tawhidol ka karanji birabo to jana ta kuntin jang nyane kuntin kambiya jang ay londo muta afala talbo ma usman dar ay sanji nan ke nyane kuntin jang ay alquran tafsir wol ala tana bo to kadun tiliji kadun kata londi ni nola na aftata mimma na fanna min tar yo ayo ay bo jay ta dula to ay fanna do ta woto ay o karawoto ay nim fanna be ka fu nyoma fay karamo tan woro ni soto ana tana si tuba ta ya lo bira tuba ta ya lo ata yakita university ni min na da silan aya ka fanno be litarki fanna be londo fanna fanni sabe tar karba tuba bulu a wotarki wala nin karamba tuba ko karan kutubo ko fakal masaibe kun mi ya lon abe koltarun kuntiyo be kan wa hafdatuhu ako karamba tuba mamarun ulul ula wallon kalanki ya dunkoto wala fawalil an fismanti ya dunkoto wajiratuhu karamba tuba sinyolu ulai wallon kal al hakiko be nyimmat wallon al hakiko be nyimmat mo kendo sinyo ya betiata ande mo kendo le si har madi yetar mo kendo ko fananto e ko mo kendo sinyo ya bokol ko karban ji wafila
ni nin karbandi wafila na me so wala karbandi wala bara sero sima bara mo kurun sinyo ba bokol ko no mo sinyo ya ni nin no mo sita na la dimba me jani ala dimba kan do seleka mo kurun ni na sita na la toro ma ni manke mo kurun de ala toro sufutima ba ni mo kendo sita ni manke mo kendo da ala lafa isbula ko dunya ni alkiyama al nga mo kendo sinyo ya akol ihya imam be fongle banu la sanna rasulu kila min sunna kankiya min as-safar ni wolon tamoti mutasila amr aliyu man sakotar wala yamaro mbole chokila al mawahib min ka de sorlati altala ma fu mosi ako fam sufi manakibaha wa qulu min rajkihi wa ilayhi nusur altala man taw si wofu moy tamolf wala na makama kela ko ako jutum wala ya doko min jutta tamola fa jutta tamalala maja ko ihya umma mbe fangla balun la sanna rasul allah kila min sunna kan min safaruna tamum allah kila sunnoti wa sahabani jam'in akon nanyin tamo jama'in kafnyo ya kiyaru muswandur kullu be ala ajami be fanko ka wakar e be sabturin fanko kali irjafil kajib fani afola la fani akibarola bay karan kutubo bila ta tamola ye dolu kunto tinya yenne e koy kan nyina albitala ateli al tilji man tal skin tenkundi kele wol le bi woto ali tala kele bulol bo boyla kan e bal fala al bebe kasar laje bal dolu hani mo kendo o mo kendo tidro dolu bije e mo wol bondino anoma bal dolu bije wol bondi jele e wol bonda anoma le karan kutubo anatina wuli ako wajatul wajhi nganya tilin na hatul ba jaddina mamal talbul lima fona wa abauna anin fal al malina miltam aksal makarib tiljiu dawla asana asya kutuba tuba ke molen dandan jami'u be yambonde silokan wa salu ye kotar ke bi aidi bulol li hadar kai nuto siyala sorlai wala alati e be yambonde silokan fo nyam tan dan la dawe lan taje ye bulo wulindi altalaye wa yadulahu e ka duwanye bil hifdi tanko ya altalla da wal amna ni lamania wa jafr an ni ba su do fanna tislo sidiya tuba ke ma wuri yoke ajaba rabbu du al akarib altalla e badi masutun la du'a jabile amma ajaba lahu rabbu du'ai ajaba lahu rabbi du'ai rakabi altal mario dan kun dirkende badi masutun e du'a min taya kenye altalla e wala du'a jabile katana fayafi nga wulolu kuntu wal makafi an islahu dilal kulli bi da'watihi ila du'a sabla li iri nasatoy iri habaibu milkan kanto ya situti tana man soto silan kolu nga wulolu kuntu nga silan dinkiral be kuntu problem man soto illa an arena hanfum futata sahatul kirki fonnin sirola ko da kono salman bi kisiri kababin e ka fole kababin wala musumur ke moto mawhuban bi al manakibo yemin ket sorfen manakibo be santola wa am anna ay fama ay dana sir kentele ne fi takrim nan bunyato jaka wo bunya wo karjala wala kirmatale wo bunya lan kirmatale yala ni na kebalu ni ko karjala ka fule libras wo sorfen wala kirmatale wo bunya wala kirmatale kata no mu nyori diala wala mam jambati ma jamba din sotaye wala karan kutubo karan bakayti fil lib juri alam librasite wato sor fe wala ken matali de jahu ilahul ars alma la res mariya jorke kare sumoto kemojo kare mo wahi sor fe be nyimmal wa sallahu alma yakis kullu makari bunya konko mu mirabela wal bala ani ala bala wa kabahu alma notu gunde kola fa kalifola rabil ataibe min ka da suwandi diwni dilati alma tala sumoto kemo so wala alma tala mo be fanan sola mo na ku karan baka ila ko nyinto kuma kan notu bang ke baralon bang sembelon bang alma tala be jo alma tala be ko mo yirwa alla kila hormona karan kutubo fan hormona barkoto karan kutubo e la tamo akete tenne bira afta da simoto kemo ba simoto kemo na no mo nyodi yala wona ta na dinke o sotaye wo dinke o won karan bakayti wa karam bakay fana na soto minto paka o kira kunda binin karam kutubo anatina bote je watundo afan minta ayafo jujna akwai anatina tambi ila nyani kata nyani alkiyasul awal nyani kol ke yata ba dafin ko mbalo nyani kol wa ajamna kulli be kilin na yambu nyale be jehul tawaribi ila kat fiya la yarala ila sewo la yara yo bu nyale ta ya dinna
dirin bota nyane ako maran na kon na tam illa sai talamijo kada na kemo la talbo kan kulluhu ibe wa jalika wo usman wa walam usman de wa fiyu matalibu almatla atala timman dike minyin ko wala kare ko ako usman ni mu kunti walati taki alnasilan law haja ay kafruka war an fanka hakil tula baluma fanti wa yaktadi ake yaka bi irnini na kunti wala al maflulu min simanti ar bal asahiba kaf nyon tema wolon karamba tubati talbo ni mulun tay nyoade karamba tuba daji kolu aman kilintuje abe babulu halfo kalan ko binni kalan ko to boya jedron hakilo bula karamba tuba yuba jilna akayen sole yuba jilna ayen sole fikul akan sole fikul hin watu watu nema fendola wadu watu wati usmanin sinas fendota ya diale bin siti fano la be yawla watu wati kala kutubo kay watu min kaya watu wada kasa su fendola warsil ahyana wadu bi asmo kiya kan be kayril matalbi anani nin fen e dima ba mata ibi domo fen dima ba so falna taka wa ajawna waladu adun fala yim bunyal alkarim min bu bunyal bi juhdi adu ko to la yara bi at imati dumur fewla lasna miliyale si nya kontan o hla kawakib mil bi jankuri iko lolo domo fewlu domo fendo bi je fendol katal la raka wakan du sole dundala de dahu ilahu nasi mol mario alma usmani jo kayra jaja e joro be nyima wa jahlahu alma rabbi alma mari hajar kay be kul ma ariba nyini fo mo mela bela wa kamala lahu alma tala kamandir kay mana an ko kila fata walidi awlula wala khalifa yala wa hafdi rahman alma tala wa rahman ba wa ya tanka min kul naibi masibako mo mela bela ako biri bodo usmani awdina ko na tambi ila baladi kata banko kan alkasiru kuyuru min kayro siata paka wolon pakawde kala hullahu almatala pakan kol tanka min kulli nasi mi bata ko mu mina pila wa abdaw pakan kol lan kilmal kala lan tele bisran natu diyalo farhan se mu farhan sewo farhan niame farha hal altala nabi arjana dun banko ta ka ake suwa farhan ni ku yab kadu nyin kono pakan kol ya bunya wala da wana dena tulaba'u nganna wana detu ngakili ka tulaba'u na talibola kira'ul masaibu milka kuntiyo majliso moldi ibe milketa kafo majliso te be kulfari nyola o jafaltu ibe kafta nyoma talibol pakawje na talibol min bebje ngebe kafindi nyoma fi dar salam pakaw dar salam sata ko jami'u be wa sawartuhu nati sawra nyoya fi mukrafin sama dinkirala ma al sawahib nin kafnyol nil bin ngam futa pakaw da islami na talbo mi be pakaw nge be kuma nin kal be na ja ye kuma nata la doye kan dafa kala mo ferenta yin fisandi nyoti bara ye be kafundi nyomale bira ye be kafundi nyoma dula ana te sawra nyoya aye be kafundi nyoma aye sawra nyoya ko en laftan be samala sa in sama joya aye tu fambulu talibol nyoje o kalu talibol ku jami'an talibol kalu talibol ku jami'i be fa aburu bahara bate ajam fanka wa anjar yeji alaka na kanaji kan akol kawasibi wala senelal be sembetiyodi paka o kira kunda kana jabni be wolto akay talibol be ka tawaya bi ite momin be bunu wala si ijiano paka o kira kunda wolo ila kebalo kobra o ila kebal kontelam dabo anan an wotalo wojobu anenturo walastum biratibu ako barinta be fonola kala kawnana pakaw kira kundan kole mbunya kuli be bibisirin nyato diala wa ijjata ne mbunya mulifina jatiyol kulli sahdi anen kafnyol be kana sawajibi suno tanala pakaw kira kundan kole ako ya bunya ya bendo se woni bunya be atateka karamba kaye anatena karan kutubo ana la sanje fulata kake pakaw kira kunda o pakaw kira kunda kana diyaje karan bakayin bukuta wolto amukuta wolto baye karan kutubo mukuta wolto ala nyin sahil silo nyinka ay sanje fulake woto ana dina tambi kata karan kutubo ana dina na silan birin amurtanan karan kutubo be burula tuba wato minna
aya tar wotu mo karamba ka siyo sanji nani karamba ka siyo sanji nani bare amama simoto kemo birabe mama jakum ba di la karan kutubola ay karan kutubo biri ya moy kala simoto kemo ya moy ko karan kutubo ma ade muso jidita karan kutubo dinkela aya tola karan bakay la bakay ntelle ka banko mo ne nya ka bakay ahmadu bukay aya tola ala wuli ba dole la wo ala la wuli yo wo be balu wolo kono duniya jang ya nenindi arjana do morola ab duniya jang ay arjana do mo fong do mo ya nenindi wala butun atakala bato be ko kumboti hakina ye mira do mo fong ni na diala arjana do mo fong ni na diala aka kumboli ala bato be ko wolde buti na ta fe ko ahmadu bukay name bukay wolon kumbola ti bakay ko ton kumbola ya tola wal woli ba walla wato alman nafala karam bakay nafa borko barkola alman nafala karam kutubo barkola alman nafala atoma barkola ane momu na ku ke karam bakay la koto ye be ya ne samba ye man le samba ye sise le samba ye sirane bondi bang ye ninsile bondi ba alma be na to ko kele alla kila hurmona barkoto karam bakay ya tola wala semoto kemo yo moy simoto kemo baye birabe mama jamba dilala adinke dobi ka fa ko amadu ay wala la kan ana ranyo fo karan kutubu aka ngame ko jakum ba wuluta dinki aka mukta dinki aka sa dinki oni mbe dale na menta asida karalo ni nola isabula kannan ay mur ay nan yaja karan kutubu ko bismillah wallahi do be karan kutubu ni simoto kemo tema karan kutubu be futala tuba asiyobe sanji nani amentaje hanofo ay karalo nyini ko ka karan kutubo karan bakani karalo nata birin karan bakani karalo nata ko bakani nyon sonata karan kutubo e amadu nyinkili semodo kemo dimma ay min la ma jambaka wa amadu wala juriyal be kawlaka dala semoto se tuba sanu wala juriyal be sirinde wa amadu wo anata akumanda ka ibaba la satto sita ako nimba ka sita nyonso nyinola ka sita al si pare ni wato ko na leta anata la silo wulin tenne mama jambani ambarin kew ay mole kan ka muruna simoto kana simoto kemoya karam baka dindim ma simoto kemonya yati alma atula nyotumo e ko ni ma jamba ko karam baka e simoto kema ka ba aka baka debo warta aka safa ko simoto kemo safa aka jamba ka na aka ide dron aka baka la nyin kono ni nyaabi nyin kono mi na warlinte nyin bebe faare londo la tap aka nin jita luma aka duniya be ton kon nano bebe nyin to moy lale aka wufo mo jamba karam baka debo warta wa dindimma karam baka e watkije ina na anata simoto kemo fara nyanta ye bula anyanta duwal ni min kala karam baka la kota yake ana te bule setna fo tuba ebe tubaje fo karam baka fanan tata amenta dole ko sanji mwannin konta bola tuba dole ko sanji tan saba bay butunga minta ngafo o boka bayino kumo kono atala ko kafin ko birabe control fola sayakuluna salasatu rabihu kalbuhu ويقولون خمسة سادسه كلبه رجما بالكبي ويقولون سبعة وثامنه كلبه كل ربي أعلم بإدتهم ما يعلمه إلا قليل أتلا يونات سور كافكون oto nin kono ko dol ka bola tuba e ko sanji wanden kon dol ko sanji tan saba atara akita bay karamba tuba karam kutubo bitala watu na sahili lummen abe futala e fenkema Sheikh Muhammad Khalifa abe futala je lumminna waya wakara san minna atara je abe aftala je hijato sanji wulikilin keme fula tan saynin nani wo sawlamu kay karam kutubo futata sahili wolunne hijratu sanji wulikilin sanji keme fula sanji tansay anin sanji nani wolunne mo ay after je wolli ha wato after je wato la adita ka wonya wolunne
Muhammad Khalifa kan adunta keje Sheikh Muhammad Khalifa adunta kan waje Sheikh Sidi Al Kabir ayatar o belta bara adun karan kutubo wulta wol fa wala ko kama bara adun tarje Sheikh Muhammad Khalifa ay wol tarje karan kutubo yo ta ay wol tarje wol wakata Sidi Gado sanji wulikini sanji kema fula sanji tansai ani sanji nani o benta wala fi karan kutubo ata natana fotu ay tuba kebal bebende akoy bakay felenti mbabula la bitala tiliji kuma saban bolu fulai asa mario batu ay silamul nya sabanja ay labu bon konte bakay mba koma awota yo fo ay ana na duay atata ane nomu nyo fula an wol bota tuba wulu an wol bota je an wol bota tuba wulu abtala jana wulu yo ano nomu nyo fula bota je ay dota sano sawo kunda ay dota ture kunda ay minta sawo kunda wolo mu mfa morba nati ay minta ture kunda wolo mu fa sankun nati bara nin dinkili ne bota tuba wolo mu mfa morba lo mu kita tuba ala an wolo bota ne dinkili wolo babulu yo ala na jamma fala ala tuba sanu sabato kono ala na bayin nyaake kata badbu kerwani eko mfaba sanko mukta wolto bara bebe sabatiri tuba sabato lo kono sumoto sabato lo kono ay mfaba sanko mukta wolto bari mfaba sanko nyinen kay ka nyi ya nyinen kare kay ko nin famor ba te modun akon famor ba satatle aka satata ko katu mo sababe temale mo sabo min be tema salam fo kelon fo musulum bang mi ya fonye a wote balori bari malo silam fo wo mo sabo fo famor ba na diwlum bang fatul fam ana din foroti bang fo dolum bang malo molon no bari fa ba san kun kay nyim fo ka fo ko famor ba sarat li ba ka ko mo sababi temale bari tum fa san kun alhamdulillah karamba kay natana sanji muwanta kake je simoto kemo simoto ay sanji muwanta ya kije ala nyin din folol be mu ko simoto sabato konto kono hanna kata dulata kana bara yebi soto wolito ay be soto wolito allo ha ma fo wulululu iyo bismillah po dinkira ka wala yal fi kadu comme téléphone le kana yo o dinkira ka wala bije ay sanji monta ay ake simmoto ni sanji mon kono ala ni din folol be muki walato ay be muki walato adilla ba me ay asoto je wala mo mbabati dan halima e ko sio sanji karworo abata simmoto kana sawnan kirwani kasi moto daka bula kana sawnan kirwani abe kirwani jele kirwani fanan ala nyin din folo fanan nyin din dol fanan be soto wolto mbaba sare momoti ay wol fanan jama be soto kirwani le kirwani fanan e ka sanji muannita ayake woto wolto anatna libra state oninta kata kalo libra state jam fanan sanji muan ay wota ay wokija kadu muna sabon ka ay wokija ay arsi hekat kuma kawle kana molle kana o dinkira ka wole bije yo o siata milti san librasi ay sanji mo ninta ayake kirwani baba fanan siata milti dan halima siata milti awol fanan jamaata ay suru kirwani sabato ni kono ala rabo libras kirwani kana libras sato ninta ka si libras sato fanan sio ay sanji mo fanan ta ayaki jam katu ngan koto ma nyinenka minka tabakati nyandangi nkaye ko ito mado ay sanji jolle kije libras jang akonye kon to ma sanji mon kijanne kada te wato min kabulu ay wolta ayaf
akonya ko nabi abin nadi lan baba la wato mina akonya ko wato mo bink aminata karamba ka be kirwanle ke libras man si kara bink aminata nyala bink aminata karamba ka be kirwanle adim fa wala sanala bink aminata ni man na libras ane man libras ji ane maji tabaka ka kan ni maji akati natna akwana to ma na ta paka ma fa wala esaje mfa la sana si bink aminata bula aita ka fa te tam fanden konto asta karamba ka ko tan karamba ka so ma fa be tama akaramba ka sina bula asasa asaina para kara bink aminata ne man na kirwan ndi bras ja taba ka te wato minke libras ja ka te wollo a terfana jannata kana ja ba ba ka minki ja ako wala nan ko kun ka sanji mo pantan an ni ala o sanji mo jibe wala kuma tumi ala sahala kada alba bo tuba sanji tan saba ni o jibe enara na ay sanji mo min ke simoto sanji mo wala ta kas kada sanji talulti yena kirwan sanji mo la kan akada sanji taworwati ye liberation falanta ya la kan sanji mo min ke liberation akada sanji tan konon toti ni nata la ni fanan jibe ala wulwo ni fanan karan kutubo la ni ta sahili sanji wuliki hijaro sanji wuliki len keme fula tan sayni nani karan kutubo futala ji woto pakaw kira kunda ni min ko karam bakaye ko ibe dole kafla siyoman ka sar sanji tan kono to balu ni min ko kata mita wala woto e ba wulundila tuba le kono ni min ko mo fanan si woto ma wulu pakaw kira kunda do wulu to wala to ça fait fen nim bula taw no madun kambe on be kilali bari ça fait ninko ça fait fen be lan la do filo be kilali wato ay min ka pakaw kira kunda nana hijira kan kutbo la nyin tamo ala nyin kana su ko ni koy karan kutba kay siyole kan ni jibi ni nyin kana su ko jibe ana dun ta tuba Sheikh Muhammad Kabir kan watu min Muhammad Khalifa kan sahil ibajila eta ala sahil batayo kon jibe ibajila ji wato karan bakay sanji tankono do karan bakay wol balu ay sanji tankono do ay wolta ya balu aya balu nyin karo ara jabo tilmani warula ara misalun woluna abelja sato nyin libra sato nyin na loni nan tema sanji tan kono sanji sabam sanji nani jangol kono sanji tan kono sanji nani jang bolo kono te bar sanji tan kono sanji tan saba libra sela loni santema ayo bande pokko ambo wolto te nyina sanji tan kono sanji nani bolo kono te libra sela sato nyin na loni bite ay libra stola ko libra sul huda kando lampo lo mu librasti biraya tola ko kon libras ako libras to sa dunia kono sa de keri min to mu librasti ako sa de keri min to mu librasti nali amu dawla ko de librasti doro amari be atola la ni librasti la o ate minji aya o fana nyaaye wuti ba dunia kono ni sa to man tola fiate ni amu librasti huda kila le to mu sallallahu alaihi wasallam kando lampo libras koto mu wolti kando lampo libras lu huda kando lampo libras koto mu wolti ay libras ta ya tola wala ay wasanji mi wonki jang a fon beleta a beltani ara jabo til monni worwulale aram salum hijrato sanji wulikili sanji kemi saba sanji taworo anin sanji sai abenta usangale fi ala belo akita usangala abenta usangala fi akita usangala aram so ara jabo trimwan ni worula abenta wala fi ala belo kita walati bira beleta jonna rake kalifoti faba sanku ba ding bi buka kalifoti dim folo wo mo famor balti ban famor ba belta fonti lole o belta fonti lole kalifona rake faba sankunti faba sankuna ra kalifa yaki ni brasdan sanji tan saba sanji fula o fana beleta faba sanku yoke sanji tan saba sanji fula o beleta faba sankuna belobi da sarin til dantanna ang belobi da sarin til dantanna lundo e kabe sirin
e kay alhamdulillah fu fosinya saba alay ba andi almani manin ka farkilay wole nyim foni kaka ko alay ba nda alina alhamdulillah ko to lo akay hani akay mbe atalla tentula akay nyina no na khalifa ya sanji tan sab sanji fulati ni sanji tan sab sanji fulo ako mo len mambo dula da kana ka diam nin dokol te man nibra sato ko no jam akwa man soto aka man soto ako mo len mambo manela kana ka diam nin dokol te nin ko be karamba ka diun tema manela kamalon fa wasan ku yo banki ako nin ko be karamba ka diun tema manela kamalon o dum alte wodin kira ka wolo mfaba sanko ta yo banki ako nin kube karamba ka diun tema mane lan kamalo mo ne man na kadiya mana do kol tema alma kambe o yo mi sor alma duna karamba ka diun na mamar wol tema halfa jannin duniya ban alman sol teben kam mo kila hormon na barko analna silan ko tenke mfaba sanko bellin kola alma sajali na khalifa ya ta sata wonin kono o fane sanji tan anil lulu o fane o ke khalifa ya la sanji tan nin lulu alhamdulillah sata wodiyata kol betata nyama alma ke ba fana beleta ya maro anil londindiro e be lota wala kan ko ko nas hadama duna fa dunani alkiyama e be lota wala kay ko wala fu moli e fay min tibuli wala continenti ata bellin ko la e mfa fan ba fin saytanoto o fana khalifa yake sanji tan o fana beleta o boron je fande bunu walbe khalifa la nyina mo fana na sanji tan ani warula mbolo konto wal khalifa ya almasima ya Allah kila hurmuna barkal ma min an kunto o fala wa yamar kilo nga min tara kotolla fatandiro ni yamaro anil londindiro o fala be loro wala fo kana bula mbe bi min na tay alhamdulillah karamba kay atalla la mo nyima balum ay kaw ku jamal leti ay ko like karamba kay fintinya tuba anindol fintinya mankiliya a kata a fa minta ya fa ka en felen be batu bulale bita tirji aka ku sama mbol fole esi idaman so batun yesilam wol nya sabanja ka yela bobun kono aka mba ko madala karamba ka kata lati hala nyen fa din dolom e ka ba tala to dila ka ko ba to min dinnan sadi no lele bari juso ntaw dino lele di hadmadu wa hadmadi juso li bi sambala ala se juso tan sa soto wadna atala la wol yolo dasmalu husna atalla to tan kontinu konto ko ka mabo e ko han ka kana mabo ka tu lankin mo kono hamol simol tambindi nyola alquran o ba nyama allahumma sallu ba nyama astaghfirullah ba nyama hasbunallahu ba nyama atalla to tan konto ba nyama mo biye ba nyama kunu mili atalla da kilala ya dankun aye dankun halbi ni atalla dankun ikilala be dankun mi e karamba ka nyol ka allah mo nyi malti ani ya denwulu anin karan kutubolu halbi wa alquran ni wa salatu kilin wala bikire nemi ya mutai ko ya mutai nyam yemin su to fana bolo sutula lamfo ngolso bondu ko kono ni lamfuta hanni fama ka da nabiya molti ya duwa ta jabilema kata kala da jikin yimma kan okay ngamin tarin fanyulla alhamdulillah da jikin son da ko na nyinya da su suta al hanima albatula ka sako ne ka da albatulati inna allaha karibul muhsinina atalla ka nyinya sutiya kunyimma kela la kunyimma dunta sutu keno la daji ko na manyinya fo daji ko le nyinya dron wodin kraka wolibiti abo nyaale fandi bun la sanji tan ani worula mbolo ko nyinante nin karolon karambaka beleta nin karol wani worula karambaka belta nyina akada moju suma da hanu fa wana da nyin fa ko akati manki dinti diw mi yale katu ja fala ko kan akati manki wuti e bukatu tu ja fala ko ke buka sa fala ko kan nin mun bi karambaka so le buka fahi karambaka karan kurbo la hadiyo filendis ala sa wo bukaki mo buka fo fana mbatu ngatu ye karan kurbo dum hani ni ba so la afongolom ni ba tu ja afongolom afondu yol akati manki wodinti diw mi yale ka sa fala ko kan o e katu ja din afala ko kan akati manki wodin sifati karan kutubo akay karambaka ketene karambaka la ketetene a lota ay nin diw mil be soto afangale be karande alen do ko manna anin koto manna afangale adun be kilin na karar har fa adun ka wal firuke kawo ko min ayaki asiyat kawo ko karamba kai kawo ko minki
asiatale na min fo ko sini nyine be kala nin fano kala alkaajo wala kakki na lota ko sini jambe laban na tenne o fana be laban na wonyale katum baba ne nyin banki akoy tel ni karam bakaye ko be pakalen dinne e bora pakalen di mina jara sankuya man sa konko nyin kan pakalen din ko li adan dan fo konko kungre kan otumo be musudu ken seneti jara sankuya ko fana nata kana bendu c'est sade flo mo be benta jebe abadu wala nyin dole wor bitala nyin dole badun la sankuya kono akoy nyin konko nyi al nyaabi nyin konko minate jambe be kala bungol leti al nyaabi jambe bo bunko yol leti awo foyje wolon femfendi de pakal ba konko kam masa konko kam femfendi na tiji yusutu kense awo duwal kija e banko kiji pakal jar sankuya ko le su ko wala no ya dundi jar sankuya ya jendi mbaba ko kaka ba aka banko nyin dum aka nyin sutu ba nyin kaka lan halima aka ninga min fongo jeli aka tuma do na man kan titula be kele titulole bar alna la ki je kera fontilo mbaba ka titata lan halima ka tata kombole kulun mi anata utumo kulun la kamol nati abulata kulun min kono kulun min ba nati kan biye birkol bulande birkol costa banjun le yebulande o kulun la kono biri futata pakalendi kulun lo teje birkol dindi aka tari kuma so konko ni ya be warwara ka be senende be bunlo kanje akati hawjetel ko futa karamba kay bela futa karamba kay ma kay ba kay nam akay sanku yan ko li pakalendin ko li dandan konko men kan fo danta je sanku yan ko ko da men be kala bunle akay ba hayne je be warwara be warwara be bunlo kay akay lan hade man ngafo enade akay ninga min fo ngoje le be kala min ka sinin kibar karamba kanyol ka sinin kibar atata nyomi misira abi jele abe sirin badala jal fayla bi tambe ka ko jal fayla la ka yin so yewla jal fayla ka ko ka hani nte sono la nyina ay tasabiota kulun domo ni e bala botana ba ko kana ba dal tim jal fayla nyaaji ak kulunti aka e tanin ta jon warta aka yembal ala yensu wakata nyomi misirade yew botana bato kanake abo kala lumen wolun afabe balurinne karan kutubo balurinne e ko karan kutubo na kila kya ta fa ko ila kulnuku akay sila kulnuku ko wo mi foto to hannim mo bañi e radiolom ninti nyin katale awota yof karan kutubo karan bakay nyin ka korki ana rakoten ke anene be sigen sorle fanan abije musola sano filita muso ya mafasi na mali ata o kada son ka balati wolum sigen sorje wolum karambaka be jaran kewmi ya ka fole ko malan sonko moy maliki sonko ajati man wolti maliki sonko abo wala ya fo hanen fo fonko sonko nyin tara fafutata e man saya lundo kewli da malbe la banta bade be la garan palaso min na muso le fonga la saro filta do ka ko morobe malikiya itala je ba ya fa ya ko jibe wata da karamba kaya ko karamba ay kuma be karamba ko karamba kaya jibe karamba kaya la sakaro ko so manata karamba kaya sano nya kaya abe sewo le kono aka sewo aka sewo le sano yindo kewnin nata abije amurute la garan place to so mo bije o birabo da karamba ka tare la garan place to aka funyu manyin kai fe manta moro ni ya pursano aka ntare je la kai bari aka moro ni kuma minta fonte o ka ko yar ka bi sewo le kono bara tare karamba kai fon jati ma bije maliki songo maliki fundo fu ya tata karamba ka ya kai ko mo manna jamballa sakaro le aka nata alata la aka ko ra ko min ako kala sano le fil ala musola sano aka bar ngani la fa ko ka foko ka be se wole ata aka de ajati ma ka ko aka iman lela de aka ni dun tara sini bentel tula kono jam kan baka ka je iman lan aka ta kilina kan baka kewni maliki tata kewni kuma nanata
aka nko ko ila sano se wole ila muso la sano ko ko hani aka sai se al se wol bayna se wole na se wo mi sano do hani binte mi je la sakaro ko nga se wo je mba sute lale itare se wol bayna se wol nata akoy se wuti kilina se wuti onal akoy ko al se wol na karamba ka se wol diba e dibe la sakaro ko ate se wo min jabe abe sano nyin do mukan aya bulo choda aka bi nyin se wol kono aka lamuta yo se wo muta se wuti onata se wuti o ka ko bi la se wo fala karamba ka bi la se wo fala ni a yela se wo fa ni man sano ja kono yela se wo dafo mbajol se wuti o yala se wo dafo ye sewo tateni ya fa ya nuba boto fara ya kono fara ya nuba boto yugiku sano findita yara muso nyimbe dandawolo kono abe nyofe wala wo nyofe dula sano jolonta woleto se wolbe nyo bubu do maka se wona ta fafta sano ma ay sano ni nyo bubu do mo atiyamira fo karambakai atiyamira fasina male sanota sato be dun ta nyoro tumo sigan sorma warte karamba kay mu kaw ku kela badde a oke asere ko tan ke lundo ala kumo bini wato min ya ta fana ya ni man sabulan di nyola e koy ba mutala ana mutala albinta siloka ba mi anin tuba bulbulan di nyola o fama ya wole o ya bunya ni solela o ya bunya be ya wala bay wala abe wolon ala bo abe sabiji yani banjur masabulan di nyola wolon abte dan kula banjur mansala banjur ba sabiji ko le silo ni ko nyin silo le kata banjuno karamba kay mo silo muta karamba kay e kay nyin silo ko hanna albulan no madron ba fele nyaato karan kutubo fele nyaato sobe bulan karan kutubo le noma woto nin karan kutubo be karan baka e bulale lumi akaye ko mbe bulale kuma saban bolo fole isi mario batu ye mario batu ye sila mornya aka yela bobun kono aka mbo bun kono bar wolum ati nya kan kutubo ati nya ajele halim mol man karan kutubo ati nya be karan kutubo lale ata tenne kada fu banjun mansaya bal man sai abunya ya horma kasira banjin man saka sisira mun kan ayo sira on ta hadi karamba kala ko karamba kay no munyon ka ay kuma be kana karamba kay dani kuma la suti afi ka fa ko jawol siata bil nata e report jang karamba kay o bole kiji kay pour ko me isi yam famba jan tel tanko kan e bakle woto o do afi babon de kadi karamba kay na bo sabi tenne anata kasmas mi yata ka bunya kanin be yanta ka faye anala talibol sirin limna juwo koto piliano kono kenyen dingo karamba kayta urwanol nata yara mina jati ma nyifan wala le tawta ka safe ka ki jululum ka ki superfeje mimbije ka faye ko kambian ko lo mo fala min kam mo faki ya firenta na tan fana leja karamba kay uranol ya kibari letaronyina karamba kay natana wuli kenyo ya ta barta akala mo ali fon kafunyoma ye fon kafunyoma be yam busu ka ko ya jati man hanim ma tofu aka ente bitala kay bitala bar ngi bunya be nyane bo busule ko bitala kay ham bitala kay yemin ka barka anata min lawo ka hanim mofu karamba kay tal tenne ana mutala binta siloka miniteror mo tan saba e be nin kido mo kilon ko nata karamba kay le non karamba kay ni benta aka kata mi yela kumo be aka ngata ibitaka ke dobe o minute roko dabo konton wote comme jabol ni dabol sana waya be tema o dabo ke ko ako amanjare inter mo jurmo be bul jabi kundan ko hanen te kilimbula kanyanta karamba kay o jibe ten ron wala kido kana tam karamba kay nata ya samba jululun ten biri ya samba jululun ya samba koka bul almatu la kabula kasola ko kasula dun ye wolta ya fama karamba kay ko bismillah ya dunde kasola kaso bunda bu katawonno ne kaso bunda ta kaso bunda bu katawonno
kaso bunda bunda abu ka tawunno ha sile na na fo ko silan e ko mbe nyin ko dun kele nyaadi parce que min be sirin bunda la biri aji wa aji be kaso bu ka tawunno e wona na sile ko e ko silan aji be silan mo do si bunda la jang mi ya lon ka fo ko dan ko do akana finti woyota ay wof ko yota yoki ha biri woyota yota yofo wo fana ko kata be sirin jeli abi sirin bundala kana rena ke ba koto ba ke ba doleji o botana wo bo bokana al hawa ma fola woni fon akonu dum futata tema ko ba ta sepulale wo fana ni wuro e bori wotata karamba ka silan e ko ka jibe bundani sila ko ka samba skensor ya samba skensor ya vola ko mo futuba boye gouverneur min biye gouverneur ko e ko bunda buka soro no mo mimma atele mina oduna ntele bulu ako ala bula ita nada dawda nal suro sitama alsina kama alsa samba woyota wo foy ako ko nal suro sitama alsina kama wona na duwa son fananta kata de ka de karam bakaila ka karam bakai bulatan na karam bakai tata karam bakai ala rafa ko sandin ite lafta munela akayente akaye ko ilambol miliye muta ya muta nan dami daftal ya murundi nanke ina tana walta yake waye karam bakaita ya ta ya murundi abota nan dami wa karam bakai walla siyare bikeri alla mo nyi malum ka kumo kuntota kata ka sutiya bare kuma din dinga fote isaran ko safir fenni mati abi safir ne abi lar ne fana karamba kay la kulu domande min ngafon kumba afala wodo munyinti alla mo nyima balum woli yolum abata woli yol fana bara alla woli yolum abata woli yol fana bara alla mo nyima balum woto nimmi yo momo ndiye kuku ko karamba kay la kuoto hafani dasata de fani dasta bare karamba kay alhamdulillah bare moleta kukena bare ala molum wala tinna ako karamba mbaba la halima ko ako ajaibu kal fata adul hawasib o ma jaayi idul mawji wal bahru kal ala karamba kay la kunyalo mota continuola jumal be babalun continuola tubala nindu babalun dobe wulla dobe katala bita nga befu abebe safirin karamba kay karan kudu la halima wolfu ako wa ajallahu rabbul ibadi ajibatun bima ablaul kinjiri bal kala ili ngala se hukumo min tan ngafo wala suku baytu min yitite kaso bunda fanan abiten kam kaso bunda fanan man sorono ama karamba kay abiten aye karandi adun be karande adun be kala Allah mo nyimati harfa ato fana da adun fanto kaf alhamdulillah dun fanan wasta ifangla e ko karamba kay wasta fangla nyami wala anna karamba ila halima ko ako kafani abi akon fayin wasali sek kemo ilali na kunti wala walidin ngululalo huwa alkahf ako kiran karamba kam beroliti yawi kullu man mobe ke tuka atla kana mun kada mu wajila misalan nade ni be silande ni tuku karamba kay la don silan felanda aboteka bihi nituma arja min al kuyur wal muna wa allamani bil ilmi jalaili karambaka ya dimul be londindi londo mi ya lon ka foko mo folo la londo mi ya la bilan kin mari birin sirro fokullo folan kin mo karambaka ya dimul be londindi wala karambaka mu atalla mu nyimati aman kuto o manukun wa arfanuhu kalsa afiku li janibi karambaka ila lo aman alon dila ni ko karambaka isafu ngalon ne ala innahu saykun mubinun dalailu ke molum karambaka mi ala ka dalilu le falanta akilen kin mandi karambaka mi wolti ulama al-kudul kalbi karru li falilati wa faqa fuhuli ilmi bil majd wal ula
tili jiyo ni lonna bal mol ko min mo lonnati wala son da karamba kay la dulo ma ka fa karamba kay yetel danne min al ilm biril londoto wal asrar nen kullu nuru an nuro mutala min bilankin ma karamba kay to wonyale abu wonyale wa fakal fuhul ilm bil majbul ul ula lonna bal milika tura balti mol ko min mo lonna balti tura balti karamba kay wolle da wirkin tan ko tamu mi la pila aboluta nko min ta kafo kaso la halima ko ko wala fa ko minha babul sijni lam yakid sadrahu alayhi nasara bakilan lil qawamil kaso bunda man sorono karamba kayti ado soron nati wodintati hani wala karawo bar wote kaw ko de wo kar warsa aba ahu aya faale keta karamba tan bunyala wa asiyakuna nala kemolo na kemolo fo karamba tuba kanta silmanga ay wulla kita ul inayati bul makirkel dun tolete wala nin kallanki ya dun tol karamba kay mu wolti oto mbe duwala karamba kay hormola barla be momo dun ta ko kundina karamba kay la ko tan matala yi baraki mi siranki mi malike mi ninsike mi dalaske mi fenfendinke mi kuma kandima nati min se karamba kay la ko sam ka alma be barajila karamba kay hormo sabla alma be na ko kele alma be na ko kele alla kila hormona barkoto alna albadi mala alay bakutu bo jabi ni bras nga nyin domande min ta ka suto ka nade karamba kay la koto ka itande molla mafona alfalde banni mu ngani wol takata ka itande hale dino ni mi mille ko fo dino ni nakarula kila la siratol moli a 50 ni dole ko kila sama sangla wuluta dole ko hani ñinan serun sama sonka da ñina o sanna ka wuluta dole ko sama sonka sanna ka a wuluta ko min ngam min fo alqur'ano la koto atala ñinta ayaf saqulu salasatu rabihu qalbuhu wa yaqulu kamsatu sadisuhu qalbuhu rajiman bil kaydi wa yakuna sab'atu wa saminuhu qalbuhu qul rabbi a'lam bi iddatihim ma ya'lamuhu illa qalilun atala kafin ko la koto oto sakutari ko fanam bare butunga minta ngafu safir fon bol foka awulula la safir fon ana diwul la safir fon mbolle ta kan ke tandi badi musul molla ka fo karamba kala ko ngamin kuntu sutiya ka faliye wala minti nsafala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh رب البيت